yang selayak-layak tutur, yang senantiasa bersabi-sabi kita ucapkan kepada Allah Subhanahu wa taala puji beserta syukur. Yang mana lagi sang serasa baru ban tamu raya Aidil Fitri. Gino kata tamang kembali dalam sembahyang acara Aidil Adha. Tanpa trip putaran wate, tanpa terasa kata jalani dua buah raya. Allah Subhanahu wa taala menjadikan kepada kitanya ja'alahullahu taala lil mu'minin fi sanatin yaumaini. Dijadikan oleh Allah taala bagi orang muslim, bagi orang mukmin dua buah raya dalam setahun. Yakni raya Aidil Fitri dan raya Aidil Adha. Jadi pajan gebi kullu minhuma, gebi daripada kedua buah raya tersebut ba'da kamalil ibadah, sesudah sempurna ibadah. Selesai tak puasa sebelum puno merumpak dengan raya. Selesai tak puput rukun haji juga merumpak raya. Maka hakikat raya yang kepada orang-orang yang nak ibadat. Bak surah tanya ulang puasa jamun punuh tak puasa, maka kepada getanya baru nak kira raya. Begitu pula raya haji. Nah, jadi hadirin sedang jamaah Idul Adha yang dirahmati oleh Allah. Raya di dunia dan juga merupakan raya di akhirat. Raya di akhirat sehingga sidih di dalam surganya Allah, yang mana oleh Allah Subhanahu wa taala nabi sabah raya ataupun sabah nikmat yang cukup beraya di antara nikmat nikmat yang raya di atas nikmat tersebut, yang ke merupakan raya di akhirat. Putra demang raya di akhirat iaitu raya mudume kalan zatnya Allah Subhanahu wa taala. Saking mangat, saking mabuk nikmat lezatnya nikmat Allah, lezatnya kalan zat Allah, iaitu nepegah oleh Syekh Ibrahim Al-Bajuri sampai-sampai nan rogro dah ada soli ukuran. Watai ketika tengah dah akhirat tengah nan rogro dah ada soli watai ketika leh tarumpak kalan zat Allah Subhanahu wa taala. Maka oleh karenanya selawat bernadakan salam juga tak lupa pula saban sari kita paparkan, kita doakan kepada penghulu kita, baginda kita, orang putunya kita, yaitu Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang mana oleh beliau senantiasa rela memperjuangkan agama, mencurahkan harta, tahta, tenaga serta semuanya dicurahkan demi agama Islam. Pernah satu ketika Nabi neduk kepada dalam golongan peti sahabat. Jadi waktu ketika neduk dalam golongan sahabat di Nabi negeri tinggal kepada sahabat. Getanya kepada sahabat yang naik samping. Pukul kamu nyokan sahabat ron ya Rasulullah. Nya urang ron kata sahabat lung, tapi yang lun mau nyokan ke urang ron. Ke urang yang na di masa yang akan datang. Yang mana urang tersebut beriman kepada lung tapi lam yurahu, tidak melihat akan aku. Katanya orang yang hanya takalan Nabi Muhammad, tetapi katanya tak beriman kepada Nabi Muhammad. Maka gupenan tu katanya iaitu umat ijabah. Arti umat ijabah, umat yang terima Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam walaupun hanya takalan. Nah, umat sahabat tu umat dakwah. Kiban umat dakwah? Umat dakwah, umat yang merupakan dakwah li Nabi sallallahu alaihi wasallam, baik beriman ataupun hana beriman. Orang-orang yang udik semasa Nabi sallallahu alaihi wasallam maka gupenan umat dakwah. Hadirin sedang jamaah sembahyang Idul Adha yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Mari kita kupas sebuah hadis Nabi yang barangkali hadis tersebut hana sengli bak kunjung tayang-tayang santri. Pura bunyi hadis di kullu bani Adam khata. Setiap anu Adam
tentu pasti mempunyai dosa. Karena katanya bukan sirah Nabi dan Rasul yang maksum yang terjaga daripada dosa, maka oleh karenanya kepada katanya pasti nak dosa. Cuma tingkatan dosanya yang berbeza. Nah tingkatan dosa na sabi-sabi tingkatan roy. Punya orang malim itu ke bagian nanti. Jadi oleh Imam Al-Ghazali dalam kitabnya Ihya Ulumuddin dalam juz yang keempat dibagi kriteria dosa. Dosa dibagi kepada lebuh tingkat. Yang pertama dosa kufur. Dosa kufur nyan ke dosa yang hana kepampun oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang kedua dosa bid'ah. Dosa bid'ah dimiuk nibak dosa kufur. Kiban arti bid'ah? Mengada-ngadakan perkara agama yang mana perkara tersebut bertentangan dengan nas Al-Quran, bertentangan dengan hadis Nabi, mukhalafah dengan ijma' ulama dan mukhalafah dengan qiyas jali. Yang benar bid'ah. Benar perkara baru dalam agama yang perkara tersebut bertentangan dengan nas dengan hadis Nabi. Adapun yang menyahana bertentangan maka kanlah bid'ah. Artinya walaupun perkara bid'ah tersebut, walaupun perkara yang bid'ah tapi dibolehkan menyahana bertentangan dengan hadis dan nas. Oleh karenanya dosa yang tingkat ketiga yaitu dosa besarnya. Dosa besar baru menumpuk katanya. Nya naruh katanya orang. Ada hanalek yang tiga tepo naruh dosa besar. Jadi dosa besarnya juga terbagilah kepada dua. Nah dosa besar menyangkut dengan Allah Ta'ala. Nah juga dosa besar yang menyangkut dengan makhluk. Dosa yang menyangkut dengan makhluk nyo berarti payah yang lakemah bak urang po dosa. Gadanya pernah dakeng ke kau, pernah dah mengupai kau. Maka patai lakemah pegah putra dosa. Wahai deng kumpulan nu pemahlong long nak kengkera nu meno ceritakan putra yang kadakeun. Maka menyakaba orang tersebut di pemah ba Allah Taala juga ka pemah. Adapun dosa yang menyangkut dengan Allah Taala, dosa ubud nyan diampun dengan cara tak istighfar, astagfirullahalazim, tak taubat, diampun. Dengan datung sembahyang diampun dosa-dosa yang ubud. Adapun dosa yang raya nyo yang kebermasalah. Kiban dosa raya? Dosa-dosa yang menghajat kepada taubat khusus. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam Al-Quran surat ke-66 yakni surat At-Tahrim, ya ayyuhallazina amanu tubu ilallahi taubatan nasuha. Maka taubat yang nasuha nyo han hasil tarumpuk dengan sewenang-wenang ji. Artinya untuk menghasil taubatan nasuhanyo na jenjang roy. Karena katanya manusia han mungkin tak dapati sesuatu, han mungkin tak cintai kepada sesuatu dengan setiba-tiba roy. Han mungkin dia baru tak sesuatu segala ada juga han mungkin. Dan juga han mampu katanya manusia untuk tak benci sesuatu lan tiba-tiba. Mungkin ni tengok baru tak sesuatu benci dah juga. Nampu sapu bukan benci mungkin. Tentu butuh tahap-tahapnya. Ada kala cara-cara taubat yang mungkin untuk lebih panjang long payah dah baca dalam kitab. Jadi tanya orang bermadum baca keron untuk dalam kitab. Jadi long nak perang tipu sangat. Masa dekati katanya terkadang tertimpa dosa, memang dosa yang dosa tersebut ya Tuhan dah taubat takut mulang long kembali. Baik ya ni, pakai baik ya. Karena dalam pemahaman katanya ahli sunnah wal jamaah, dosa taubat yang kali kita taubat kepada dosa yang lalu, apabila terjadi dosa ukur, maka dosa tersebut hanakan diperentuh taubat yang kadilikut, tetapi kepada dosa yang baru mahajat kepada taubat yang baru. Ya benar. Cuma mian tanya kiban teman terima taubat tanya oleh Allah, itanya cukup berat ke dosa, memang rea tak ke dosa. Terima nyan hana pun nak tanya.
Karena luasnya keampunan Allah, luasnya dosa tanya manteng luas keampunan Allah Subhanahu wa taala. Jadi nak cerita apa? Cerita Wahsy. Ada menengok? Cerita Wahsy. Jadi Wahsyinya merupakan sahabat qarib Bilal bin Rabah. Dua ke sama-sama hitam yang berasal daripada negara Ethiopia, dua ke. Jadi di Wahsyinya cukup galak ke merdeka. Yang merdeka Bilal, karena Bilal kita Islam disiksa oleh majikan ke, lalu gekalan penyiksaan tersebut oleh Abu Bakar, geblo Bilal tersebut lalu memerdekakan, sehingga Bilal akan merdeka. Di Wahsy matang status lamit. Ya, gojang galak tak ke mereka. Jadi Wahsyinya juga kena berkahwin dengan tidak Urina. Di Urina tersebut hitam berkahwin. Apakah hitam berkahwin? Karena Wahsyinya matang status lamit. Hitam berkahwin karena status lamit. Jadi baru hitam berkahwin di sinangnya Wahsy bermerdeka dia, baru hitam berkahwin. Jadi manakala Nabi ke hijrah ke Madinah pada tahun berlalu, telah terjadinya sebuah perang yang sangat viral, yaitu perang Badar. Jadi dalam perang Badar yang orang Islam berjumlah sekitar 200 sekian, dan orang musyrik yang sangat banyak mampu mengalahkan orang musyrik yang jumlah haji lebih 2 kali lipat daripada orang Islam. Nah, jadi dalam perang Badar tersebut termasuk mati salah satu iaitu Abu Jahal. Mati Abu Jahal dalam perang Badar tersebut. Sehingga teruk berita yang poh Abu Jahal dalam perang Badar iaitu Hamzah bin Abdul Muttalib, iaitu paman Nabi. Teruk berita tersebut bak permoh Abu Jahal. Manakala teruk bak permoh Abu Jahal, kejawat kan? Permoh Abu Jahal bengih tak? Sehingga manakala kena balah dendam orang musyrik kepada orang Islam, kena balah dendam. Asah pedang siapkan pasukan, ya perang kembali, ya balas dendam. Yang pernah perang Uhud, nak tengok kan? Tengok kejadian, tengok cerita, tengok kejadian kalau nak tengok. Jadi manakala kena terjadinya perang Uhud, jadi Wahsy bunuh getawarkan le Hindun, le perumah Abu Jahal, getawarkan. Wahai Wahsy, dikata memang galak kepada merdeka, budak hajino ikut dalam perang Uhud, ya ikut dalam perang, dikata cuma sabah matang tujuan, iaitu tujuan poh Hamzah bin Abdul Muttalib yang tukang poh lakolung kun Hindul ya bangkun. Jadi di Wahsy awak kan awak merdeka cinya yang kepreh-preh kena berkahwin. Jadi kaku ikut perang gedeh dalam peperangan. Enggak sah tembak Wahsy. Wahsyinya nak tahu kemampuan, yaitu mampu nerom tombak dari jarak yang sangat jauh tepat pada sasarannya. Ya, kelebihan Wahsy. Punya kelebihan Bilal lagak tu. Di Wahsy carang tu merom. Ya, dua kah? Jadi mandua kita dua kena kelebihan. Jadi kaki ikut Wahsy tersebut dalam perang Uhud. Terus dalam perang yang kon tujuan genu poh orang Islam, kon tujuan genu bela orang musyrik, kon tujuan bengih ke Nabi, kon tujuan apa-apa. Tujuan konyan tok bermutume poh Hamzah mengan mereka. Tujuan yang mengan mereka kan. Hana bengih ke Islam, mana benci pi. Biasa mendengar. Tujuan konyan untuk poh Hamzah agar mereka aja kawinnya tujuannya. Jadi kaku. Terus gede, terus dalam perang gedang tu dari jarak yang sangat jauh. Getok pah timang kenang bak sasaran, kenang Hamzah bin Abdul Muttalib. Jadi watak kenang Hamzah bin Abdul Muttalib, gepluang dalam gejak dalam betul, gecok hati, geplah gepua ke Hindun. Hindun bunuh yang tawarkan kan. Sehingga icok hati mamah-mamah le Hindun. Le permuh Abu Jahal. Sehingga watak ketika kali reda perang di Nabi, watak ketika gecik manyet para syuhada. Kepubari tabah kepubari. Manakala truk di Nabi galan bak manyet Hamzah, manyet paman yang merupakan orang bela daripada negara Mekah sampai Madinah kena matang bela li Hamzah, tapi kondisi syahid onyan konlah dalam kondisi biasa, malah jantung onyan terbelah sangat keji bul Wahsy, sehingga madu-madu orang bengih kepada Wahsy.
Bengeh Nabi bengeh ke Wahsy, orang muslimin bengeh kepada Wahsy. Madu-madu bengeh kepada Wahsy. Sabahura di Wahsynyo kena bertaubat. Kena bertaubat. Menumpak hidayah Allah Taala terbuka pintu hati. Kiban cara ilung ha mungkin udip lagi yang tapi. Karena seburuk-buruk apapun katanya, tiga-tiga pasti nak insaf. Tiga pasti nak agak. Seburuk-buruk apapun je tanya. Jadi Wahsynyo kena tamang Islam. Manakala kena tamang Islam, hang je menumpak dengan Nabi. Pakan hang je menumpak karena agaknya telah melukai hati Nabi, telah geperuk mata Nabi, telah gepoh paman Nabi. Sehingga malai datang dengan Nabi. Sehingga kirim tu surat kepada Nabi, wahai Rasulullah, long nak tamang Islam, long nak taubat. Apakah Allah Taala nak ampun dosa long? Ya, kirim surat karena jamun hana WA kan lagi jino. Majino kan WA je WA juga. Kakak kirim surat. Sehingga gebalah surat tersebut le Nabi dengan bunyi ayat Allah Taala han gepampun dosa kufur, tetapi Allah Taala gepampun dosa selain kufur. Jadi kesimpulannya dum Wahsy dumnan raya dosa ke sampai imata Nabi dengan karena Wahsy, tetapi Allah Taala nepu ampun apalagi dosa tanya. Dosa tanya kan hana sampai tak beruk imata Nabi, tetapi cuma sekedar dosa besar medang hana sampai tak pewuh Nabi ke klik Nabi gara-gara dosa tanya hana. Centeh lebih lob ge ampun. Ya benar. Jadi manakala Nabi kawafud berselangnya padung-padung tahun kemudian, lalu yang juga Khalifah Abu Bakar terus sabar isu fakta memang kejadian ni. Punah ni terus sabar itu Abu Bakar bahawa saja karena bahasa Bonanggro orang yang mengaku sebagai Nabi palsu yang nanti Musailamah Al-Kadzab. Ya, ia mengaku roy sebagai Nabi palsu sehingga bengeh dak Abu Bakar. Siapkan pasukan hajar kepada Abu Bakar. Hingga perang tu. Wahsy kak agama Islam. Sehingga di Wahsy-nya nyo kesempatan latih ke tiro orang. Nyo kesempatan lagi akiban kupuru mata Nabi menan pula bersenang Nabi dengan cara kupoh Nabi palsu tersebut. Sehingga kesempatan kan dengan tombak yang sama, dengan tombak gepoh Hamzah puno, dengan tombaknya pula gasah kembali genutok Musailamah Al-Kadzab tersebut. Sehingga pada ketika truk dalam peperangan berhasil menebuskan dosa kembali. Ya, artinya ibu, katanya yang kau pernah delay terjumus kepada dalam dosa, baik dosanya apapun dosa yang kau kerjakan, dosa mengupat, dosa mendengarkan orang mengupat kepada kita, maka pada ketika kala dah taubat lakukan yang sebalik ni. Menyobrokan kalau ada taubat gok jino ci baca Al-Quran ngabahnya. Ngenabahnya ya Allah dong ku upat gok jino ngabahnya ya Allah dong ku baca Al-Quran. Ngan punyungnya ya ilung ya Allah jamin ku dengar gok mu upat gok jino ngan punyungnya ilung ya Allah ku dengar Al-Quran. Ngan gakinya ilung ya Allah jamin ku jak bad tempat yang han agak ku jak bad tempat masjid jino ngan gakinya ilung ya Allah ku jak bad tempat yang gok pihak menuntut ilmu. Maka oleh karenanya kitanya hanjit terlalu memandangkan kehinaan di saat orang-orang lain terkadang yang memang awal je memang dalam kejahatan ni dalam maksi tapi tanyo hanjit tak pandang rendah kepada orang tersebut. Kitanya memiliki tanggungjawab moral. Artinya bila kita merasa diri kita lebih baik daripada orang lain, maka ajakkanlah mereka. Jangan kita mencibir. Karena menyadari di tapakat di balah bro, tak balah dengan bro nya hana payah minta buat pi. Jeut dia madung. Tapakat hai te